Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück bei Creativerse. Und wir bauen wieder. Balla wieder naus, mei Humpen. Hey, do schau her. Do is sogar Weißbier drin. Wie schaut denn drunten aus? Alles gewuchert? Schon, oder? Seh ich von Weitem. Balla, hinab ins Grauen. Ich schwimm mich gleich mal auf den Acker. Braucht e Dusche? Bissel geht immer. Ja, do schau her. Da springt en Leafy rum. Du, geh weg da, du Kreatur. Ab in den Misthaufe. Und, Bauer, was hast denn? Bauer Alois. Heal Potion, Respekt. Balla, wie schaut denn aus da? Der wartet die Folge. Möcht ich den abernten? Eher nicht, oder? Zumindest hab ich ihn griffbereit. Der Bambus is auch voll. Meine Rüben. Oder Melonen, besser gesagt. Da sind die Rüben. Aber das is ein Lot. Da hapert's noch. Pass auf, der Schwammerl. Den baust mo. Die Pilze, was war denn das? Die Pflanze der Wüste, was tu ich mit der? Kann die fressen? Der kann da zumindest rauchen. Weiß auch schon was. Die hab ich da hingepflanzt, war das der Plan? Aber meine Hacke, oh Gott. Die werd ich gleich mache. Bei dem Zustand. Da werd ich höchstwahrscheinlich nicht bis hinten kommen, oder? Der Bauer gibt den Geist auf. Und die Nacht ist nicht zu Ende. Was sagst denn? Kann knapp werden. Wobei ich schon hier, oh Gott, was hab ich gemacht? Eine Katastrophe. Alter, wir brauchen noch einen Block. Hab ich gesagt. Und eine neue Hacke. Die haben das hier. Dieses Klump. Hast du eine? Nicht, gell? Das heißt, marsch zurück ins Lager. Hey, mein Bruckerl, wie schaut denn aus? Schaut die noch gut aus? Muss passen, oder? Die haben wir doch das letzte Mal da hingezimmert. Und darum können wir noch bald weiterzimmern. Wenn dir was Neues einfällt. Okay, Lager, wie schaut's aus? Hat der Haken für mich? Jawohl. Du, mit zwei hier. Wobei, die kannst du eigentlich, warte mal. Wenn du das brauchst, dann brauchst du es unten, oder? Beim Acker. Da tu ich da oben in die Kisten rein. Ich mein, die sind die besser aufgehoben. Pass auf, da ist mein Markierer, gell? Der markiert mir meinen Platz, wo ich meinen Disco-Bunker baue. Und alles, hast du was? Nicht, gell? Wenn er was hat, dann winkt er. Wie ein Damischer. So, dann springt er jetzt die Wedel noch. Un dann gib ihm viel Wasser, brauch ich auch noch. Damit da was geht. Ja gut, wahrscheinlich werd ich's bald verlängern, oder? Das drum. Hinten aussi. Oder wenn ich das Wegerl los un drum weiterbau mit dem Acker. Was sagt ihr dazu? Da müsste man aber das weggraben. Das jetzt planieren. Dann kann ich da weiter anbauen. Bis da oben, tät ich sagen. Meter schon wagen. Aber das packt mich die Lust am Graben. Wie meistens. So, da wird dann wohl oder übel der Baum dran klemmen, oder? Oder werd ich den wegreißen? Weil im Grunde gehen mir vier Viertel flöten, gell? Wenn ich den Weg los. Und der Baum da? Ja gut, der muss auch weg. Denn früher oder später muss er fallen. Aber ich tät mal sagen, den Acker bauen wir nicht heut. Den geackert haben wir bereits genug mit dem vorhandenen. Ja, der rutscht da hinten raus. Den haut er weg. Bis mir wieder haut. Oh Gott, wo bin ich? Da runter in der Höhle. Raus da. Ja, das passt mir zu, du. Ich glaub, die brauch ich nimmer, oder, die Höhle? Ja, so, ja. Die vergaut ich halt. Komischer Reggae-Sound. Okay, Mann. Wird hinten zugezimmert. Ja gut, ich muss noch weg, gell? Bitte um. Und theoretisch könnt ich nur noch bis hinten ziehen. Wer geht denn da? Also wenn ihr möchtet, könnt ihr mich doch hier e Fädel anlegen. Ja gut, sehen wir schon, wie's uns ausgeht. Pass auf, meine Samen. Ballert der denn da? Hat der Wasser dabei? Net, gell? Aber der hat ja kein Wasser. Da hab ich jede Menge Haken. Ja, die wirfst du mit rein. So, dann brauch ich noch beim Reggae Sound e Schluckerl Wasser. Und, wo der Marsch? Bei der Mineralwasser. Normales Wasser. Drauf geschissen. Macht eh keinen Unterschied. Pass auf, meine Pilze wachsen, gell? Und mein Salat, da hab ich auch noch was. Den kriegt er auch noch. Wie geht der aus? Nicht ganz, oder? Ja, wenn der nicht ausgeht, dann haut die weg. Die werden zerrödelt. Melonen. Das waren die Rum, oder? Bambus hab ich genug, gell? Ja gut, das passt schon. Leafy haben wir da, gell? Okay, aber mit dem sagen, wir marschieren jetzt in den Bunker. Da gibt es ein bisschen was zum Bauen. Und mein Fundament für den Disco-Bunker wollte ich auch bauen. Weil der Plan wäre halt. War irgendwas vonnöten? Ich weiß gar nicht mehr. Das sehen wir gleich. Meistens weißt du es dann, wenn du unten bist. Und der Bunker strahlt immer noch in Blau. Seht das? Ja gut, ich weiß schon, da unten. Da hoppert noch. Pass auf. Wie schaut das aus? Ebenfalls blau, gell? So, da haben wir jetzt inzwischen den Schlafsaal gemacht. Dann haben wir ein Lager. Da hinten mein Wegerl, gell? Ums Eck. Ich weiß nicht, passt dir das so? Muss passen, oder? Da kommt dann das Panoramafenster her. Und das mit Egerl da, muss passen, oder? Haben wir gesagt. Aber ich hab gesagt, meine Deko, da fehlt ein bisschen was. Zeigt mir die Tasten? Nicht so wirklich, gell? Da ein Pflanzerl. Wie groß war denn der? Ja, mein Bäumchen. Du, wart emal. Meine Tassen. Das machen wir doch. Ja, da kriegt er einfach, schmeißen wir die dafür. Wobei, die breiten Wurzeln. Brett is da drum, Niki. Ja gut, is ja wurscht. Schmeiß irgendwas uff. Damit die Feuer schaut. Klopper uff Go, mit den Ahorn. Uff damit. Pepperoni. Ein Kistchen von Ahorn. Hey, der Baum passt schon. Und mein Tässchen. Wobei, die wär noch. Meine Kriegel. Zeigt ma die? Eigentlich so wirklich, oder? Bleibt nur so en Humpen hier. Und dort in der Mitte mit dem Baum. Wobei die Mittelstücke, hat er was hier. Was auch nützt. Mit dem Gemüse am Tisch, ha? Bitte freundlich. Bei der Pumpe is er fort. Passt, oder? Bei der Druckwaffe. Ja, das passt schon. Dann schaut das nicht ganz so lau aus. Aber die Pflänzchen, wobei ich hab noch ein paar. Ja, pass auf, der Blämmetopf. Mit in die schmeißen. Aha, das geht. Ja gut, ballert die Sick. Da steht ja auch was drin. Bei der Pflänzchen im Lager. Mann, ich brauch's nicht, oder? Aber drüben im Schlafsaal. Und ich glaub, der wollt noch anpassen, oder? Kann nicht sein. Weil den hab ich doch ein bissel verschoben. Bei der vier Platz. Der da hinten hat fünf Platz. Die Bum um nur drei. Oh, Scheiße. Wenn die das googeln.